Ya, Bapak dulu. Senyum menang lo. Pade. Pade. Sini sini. Jadi. Kenapa, Mak? Pagi-pagi udah teriak-teriakan aja. Barangan aja lu, Bang, masuk kampung orang permisi kagak apa kagak? Oh, ini kampungan lu, Bang? Kampung orang budak kuping lo. Baik, Bang. Kalau emang ini kampungan orang, sebelum kata gue ucapin dulu assalamualaikum. Eh, Bang, waalaikumsalam sampang simping. Bang, tamu datang sampai. Eh, siapa yang di samping? Ini rombongan tamu baru pada sampai. Oh, jadi ini lo rombongan tamu baru pada sampai? Lah, rombongan tamu lu pikir rombongan apa nih? Gua kata kali rombongan dia mau lu. Buset, rombongan demo yang mana? Lah, bukan apa-apa, Bang. Emang apa? Tamu yang ditungguin sama juragan gua, tamu terhormat, tamu teristimewa. Lah gua, Siapa? tamu terhormat, tamu teristimewa yang ditunggu-tunggu sama juragan lu. Siapa, Bang? Gua, Lu. lah emangnya? Buset. Lah, lu ngapain di sini? Eh, Bang, asal lu tahu aja. Apa kali? Model kayak lu, bukan tamu terhormat. Lah, terus? Tamu terlaknat. Pagi-pagi udah ditepok sono, tepok sini. Salaman dia belum? Jalan lu kalau ngomong lu. Lu kata tadi gua tamu terlaknat, tamu terhina. Lah, emang juga? Bang, asal lu tahu bang, juragan yang ditunggu-tunggu sama juragan lu, tamu terhormat, tamu teristimewa juragan gua. Oh, juragan lu? Bang, juragan gua. Boleh jadi kalau juragan lu, Bang. Lah kan gua kata juragan gua. Wes, gua kira Ngidol mulu lu. Wah, emang juga. Buset. Juragan gua, Bang. Oh, juragan lu? Lah emangnya? Boleh jadi kalau juragan lu mah. Lah ini gua kata, Li. Sekarang begini aja, Bang. Gimana? Bukan apa-apa, gua mau cek dulu, gua mau kontrol dulu sebelum jalur kuning di depan banyak banget. Ah, lupa nyopot berarti. Bisa jadi gitu. Lah, Jangan-jangan pengantin sunat. buset. Itu udah handphone begitu nih. Buset, makanya gua mau lihat dulu, nih, gua mau tanya dulu. Oh begitu? Emang juga? Buset, nanya mulu lu. Lu diam di sini lu. Iya. Jangan kemana-mana. Iya, Ya. periksa sono lu. Juragan, cek dulu ya. Iya. Tuh jawara bolo. Mana dia, Bang? Emang jawara Yang mana? bolo. Yang ini? Oh, yang baju baju hijau. Putih. Oh, ini putih. Oh, iya, kalau baju putih bagus kagak diikat ya. Udah jawara bego, potong matanya gitu tuh. Eh, buset. Dasar tolol. Bang, siapa dulu nih, Bang? Salah saya aja gua. Pelan-pelan. Pagi-pagi Gua boleh bang. Gak apa-apa gua ikhlas. Pelan-pelan aja. Pelan. Kalau kebangetan pelan udah kayak orang gabu lu kunyuk. Salah saya. Sedang. Sedang. Tarik 4. Nah, lu jadi kayak beli toprak. Tarik sedang kunyuk. Bang, siapa namanya? Tuh. Gua Oh, kata juga apa apa? tadi gitu ah. Tuh, Pak. Kata juga apa? Emang dasar tolol. Siapa gua tanya namanya? Tadi gua tanya, Bang, siapa namanya? Siapa? Abdullah. Buset, Abdul. Udah kecil Abdul. Lu kagak percaya lu tanya dah. Bego lu. Udah, tadi gua tanyain. Gua nganterin dari depan, ternyata bukan Abdullah. Siapa? Bentar gua tanya. Iya, coba lu tanya dah. Ya salah. Iya salah. Siapa sih namanya bang? Hah? Ini ngapain ini? Gua salah nih. Siapa? Noim. Buset. Buset. Gua pagi-pagi tapok sana tapok sini. Siapa, Bang? Gua belum. Tuh, yang guna-guna gitu. Ada Wiguna. Itu yang gitu guna-guna. Iya, Bang, namanya Bang Arya. Iya berarti nggak Berarti salah. benar kagak salah. Kesini tempatnya dia Nah, datang. kita nggak salah, kita Nggak salah. salah. Cuman bukan apa-apa, Bang. Emang apa kali? Gua mau tanya dulu tujuan lu datang kemari serombongan mau ngapain? Lah, emang lu belum dikasih tahu? Belum dikasih tahu gua. Lalu diri di sini ngapain? Gua juga kagak tahu. Ya ilah bismillah Muhammad Rasulullah. Li, lu dengerin Li. Ke pasar beli kemiri ada warna yang dalam. Gua cakep. Gak bakalan di juragan gua anterin datang kemari kalau bukan lantaran perempuan yang ada di dalam. Gua jadi juragan lu datang kemari lantaran perempuan yang ada di dalam. Lantaran perempuan, masa lantaran nenek-nenek itu segitu banyak. Nah, kalau emang mau makan kenapa Lu kagak? aja sono. Buset. Lah gua mah kagak. Oh jadi lantaran perempuan di dalam. Lah lantaran perempuan nih. Ada pantunnya. Buset. Masih ada bantunya? Ada bantunya, Gua Bang. pengen denger apa? Tadi lu bilang ada awan warnanya kalem. Iya. Makan salak ya lu bijinya. Oh, kalau udah. Lah emang juga. Kalau emang lantaran perempuan di dalam, galak udah ada yang punya. Oh gitu. Wah. Ada yang punya berarti? Ada yang punya. Gua pengen tahu siapa yang punya. Oh, jadi rupa-rupanya lu pengen tahu. Wah, lu aku pengen tahu nih. Baik, kalau emang lu tahu mah nih, yang punya nih. Nih. Oh. Waduh, udah ada punya. Udah ada punya juragan. Tua banget lagi. Barangin aja lu. Hah? Orang dikata tua. Lah, emang apa? Kata muda. Lah itu mah kunyuk. Buset lu. Tenang, juragan. Ini udah ada punya nih perempuan di dalam. Terusin jangan. Terusin. Benar. Apa janda belakang? Terusin jangan. Tambahin. Buset. Tambahin, Pak. Bang. Kalau kata juragan gua mah curug kuburan Cina. Kuburan Islam nih juragan gua bakal ngajiin. Cakep. Biar kata tuh perempuan udah punya besi keras nih juragan gua tetap jadiin. Wah begitu. Oh, Jadi masih mau dijadiin juga. lantaran perempuan maju terus pantang mundur nih. Oh, baik dah kalau emang begitu. Lah, buat Ya, sekarang udah gini aja, ngebut. Bang. Emang apa? Ya sekarang biar di langit ada bintang masa golok yang ada karatnya. Emang apa? Kita pasang kuping terang-terang lu dengerin ya. Ada bicara. Buset, emang ada kayak dukun nih. Oh, panas banget nih, bener. Lah kagak keluar. Lu bisa makan durian ya? Dek, lu tahu? Panas buat tai ayam. Lah buset durian. Eh, salah, salah bang. Baru Oh, begitu? Lah iya. Ada persyaratannya? Emang juga ada syaratnya. Oh gitu? Iya. Gua pengen tahu apa persyaratannya. Oh jadi lu pengen tahu? Lah iya, pengen tahu nih. Oh baik kalau emang lu pengen tahu mah kalau Apa begini. persyaratannya, Nah, coba? sekarang begini aja bang. Ya. Jawara lu beda, jawara gua beda. Nah, terus? Eh, juragan lu beda, juragan gua beda. Emang Di apa? hari di tengah-tengah kita unjuk dada. Ya. Eh gua pengen tahu lu tunjukin lu punya jawara. Iya, timbang jawara. Kasih tahu. Bang, lu dengerin bang nih, juragan gua di kampungnya gurunya. Oh guru silat. Rosodan. TK berarti. Lah sembarangan lu Li. Ini guru nih. Oh guru. Wah, tenang timbang namanya jawara mah. Juragan-juragan gua udah siapin centeng-centeng kali. Oh udah ada. Ya, buat apa sahabat malam dia dilatih? Mana dia? Tenang aja Li. Maju dong. Eh, abang yang tua, lu diam aja kunyuk. Pulang sana lu. Belum. Oh jadi itu bang. Ini jawara gua. Oh sekarang begini aja bang. Apa kali? Ada lagi bang pantunnya. Banyak banget nih. Nah, emang juga. Bang paling enak mau beli baju ada udang di balik batu. Nah, terus? Lah kalau emang lu masa masih mau maju nih, lu hadepin gua punya palang Gila, gila. Timbang palang pintu bang. Lah ya palang pintu bang. Gua ada pantunnya. Ada? Ada. Coba lu tunjukin. Eh bang, ada bola membawa batu ke Jakarta membawa lilin. Terus? Jangankan palang pintu, palang kereta habis kemarin gue juga. Oh, dengerin itu jawab gua. Palang kereta. Bagus lu kagak diseruduk lu. Buset deh, lu mau lu masukin kolam? Ini jawara gua tuh. Eh bang, tadi lu bilang palang kereta di pasar Minggu, apa lu kata? Nih, lu tunggu, gua juga punya. Ya, mana coba? Nih, toh. Ya Allah. Sini lu. Kecil banget. Lah, Eh, jangan kabur lu sini. jadi sialan lu. Emang gulali gula jawa di tek-tek kayak penyet gua geli gua ketawa muka lu kayak kata kunyit. Sama bener. Lah, coba itu. Lah, jadi sialan banget nih. Nah, lu jangan sembarangan aja. Coba lu kata catering monyet nih. Nih, lu lihat nih. Coba gua pengen lihat. Musrik bang. Eh. Oh. Eh. Tuh, but. Oh. Oh main golek. Allah. Oh, bet. Oh, jangan sembarang golok nih, Bang. Bet. Ada golok di atas peti. Oh. Udah, jangan banyak banyak. Lah, Udah. dia ngapa itu? Ngapa toh? Udah. Udah, Bang, jangan banyak-banyak katanya soalnya baterainya lobet. Kagak ada sawerannya nih, bilangnya lu. Baterainya lobet soalnya. Iya, baterai lobet yang kayak ini. Mau Jadi bagaimana mana jawara lu? Tenang ya, Li. Bagaimana gitu tadi ini tenang ya, Li. Lu kira-kira nggak berani nggak ngadepin palang pintu ya? Mana lawan gua? Iya. Oh, jadi lu pengen nyari lawannya? Nah, ini. Nah, siap, tenang aja, Bang. Ayo, Bang, lawan, Bang. Salah mulu kalau Ini. nanya. Gua kesono mulu ya. Malum, Pak, namanya saya punya jawara, jawara goblok. Yang goblok kotok matanya. Buset deh. Lah orang tua lu tarik. Lah, jorokin. Gimana? Nih, baru nih. Ini Itu lu. kulit sindang. Pantes mukanya kayak Jawara ini sembarangan aja lu. Ini jawara lu. Jawara ini. Ini jawara lu. Wah, emang juga. Jelek banget. Dia sembarangan aja tau lu katain jelek. Lah, pak pak ding ding ding. Oh, terus apaan? Mukanya gempak bibirnya jadi. Ya, habis kayak mentok kali. Aduh. Dengerin ini bang, dengerin dulu. Iya, gua dengerin. Dengerin. Lu kayak ajan. Bang makan buah buahnya busuk minumnya arak gua, lu jangan coba-coba masuk ini wilayah punya gua. Aku lu. Oh, punya lain no, megang no. Yang mana? Oh, coba dah. Emang kalau kata lu makan buah buahnya busuk minum air gua, kalau gua udah masuk lah terserah gua. Oh, terserah gua. Jadi nyolot dia ya. Iya. Emang kalau begitu ada hujan ada angin, hati-hati lu masuk angin. Kalau emang lu bersikeras nantangin, ntar pala lu gua kantongin. Lah, Kamu muat, gua tanya. Muat sini. kayak gua dondong. Emang paling enak makan ongol-ongol ujung tempat dapat kata. Ya, terus? Kita coba-coba berani ngomong nggak bakal kayak heran gue gimana. Buset, itu ngapain begini ya? Ngomong gigi lu rusak sih. Iya, rusak banget. Emang kalau beli lampu dimakan kasih minyak dia terus. Eh, buset, masih pagi muka gua jadi comot. Lu jangan Gua udah jangan meleng. sibuk. Nih lihat gue punya jurus. Oke. Keluarin tong. Keluarin. Keluarin yang gua kemarin gua kasih. Au. Pokoknya keluarin aja apa kek? Kopi kek apa kek? Keluarin aja. Tolong jangan lupa yang kemarin gua kasih jurus ulet. Ulet kek ya? Ulet bulu. Paham sih gua. Ya udah mau jalan dulu semua. Mana musiknya? Musrik bang. Udah. Lewat, lewat. Tuh, jawara gua sakti kan bisa hilang. Di Bang Peci doang. Kelewat. Hah? Kelewat. Dasar tolol jawara gua. Emang kalau lu punya jurus gua juga punya. Eh, coba. Hop. Oh. Eh, gua belit apa namanya? Pak, pinggiran dikit, Pak. Wah, ibu pada mundur ini. Mundur karena capek kali ini. Capek. Oh. Buset deh. Waduh. Waduh. Nah, lu jawab. Awas. Eh, lah. Lalu apa urusannya itu? Udah keluarin. Udah keluarin itu. Wah, offset. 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 Iya, boy gitu keluar. Offset, offset monyong. Yuk, singkat dong. Hop. Oh. Eh. Apa tuh? Belum, masih ada part 2. Lawan lagi tuh. Terus dong. Kalau belum, kalau pemula belum itu terus. Ya terus, ya. Awas dong. Terus. Ya terus. Golok. Ngomong penghulu belum datang bang. Bebe. Pelan-pelan ya. Awas pinggiran dikit. Masih agak pelan loh. Hop. Buset. Oh ya. Eh, Hei. Wes. Oh ya. What? Kalau ini kepet. Jawara gua tuh. Lu lihat tuh. Oh turunan jago. Emang kan bapaknya ini Prancis, mana kampret. Begitu tuh. Gue belibet dah. Kamu ngomong apa sih? Tahu. Wes. Waduh. Lupa kolam dong. Kasihan itu ntar kalau besok nih, saya kalau besok. Dan totalnya begitu gimana? Jangan bang, kasihan ya. Enggak. Jangan bang, udah jadi terusin kesian sana. Lah, emang apa? Kita sore Mana lagi jawara lu? ulang tahun. Mana lagi? Lah tenang aja bang, masih ada. Oh. Nih. Ya toh, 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 tunjuk. Bukan, Lah, bukan. ada. Yang mana? Ya. Oh, yang ini. Ya. Oh. Eh, boleh dong. Jawara lu ini. Dulu. Gua mau liatin ya. Lah, lu jawara tong. Lu jawara. Tali lu kepanjangan gitu. Buset. Sini dah. Goblok. Tolol. Eh, lu sembarangan aja lu. Apa sih? Jawara minta blokin aja. Tolong. Hah? Gak, lu jawara lu ngumpet lu kayak udang kunyuk. Aja tong. Eh bang, binatang terang namanya kudang-kudang di tempat sepi, dia kelihatan. Oh, terus? Nah, kayak bisa menang dari pagi dia belum sarapan. Lah, buset belum lu. Ah, Eh, lu tadi beli di warung gua kan? Iya belum bayar gua 6.000. Ini nanti. Gak usah pakai buka kartu. Emang jalan-jalan ke depan perginya habis lohor. Biar kata dia belum sarapan bentar lagi kalau gua bikin kojol. buset ngeri banget bang. Eh bang, kalau kata lu jalan-jalan ke depan habis johor, bangun pagi sembahyang Lah subuh. cakep. Sebelum lu bikin gua kotor, lu duluan gua bikin rubuh. Buset gua pengen bikin rusuh Kang. Ya Allah. Udah bang, gak usah pakai lama bang. Bikin gua kopi pahit, jangan sekali-kalinya lu gulain. Lah iya. Gua bakal sampai 5 menit, lu duluan gua bakal kalahin. Buset. Tenang aja Berapa juragan. 5 menit? Bang paling enak makan sop iga anak kampung terbang liawan. Pantun bego. Dibilang. Gambarin mulu gua. Gambarnya semua ya sini. Jangan begitu. Iya. Kalau namanya sama saudara, aku. Kasih tahu, Bang. Kenapa gimana? Gini. Tuh, tuh. Itu masih ada terusannya. Digambarin lagi aja. Dengerin. Biar kata lu bertiga sekampung bakal gua lawan. Orang semua itu. Lah, capung dong lu. Lah buset, gua kira orang semua lu lawan. Lah emang, Bang gimana jadi? Iya, jadi terus. Buset, gimana jadi terus ya kalau gue? Berantem di kita. Lah, gelut. Terserah lu mau berantem mau kopi lah, terserah lu. Yang penting jawara juragan gua masuk, duduk di persalinan. Persalinan. Bang, musikin Bang. Itu yang situ pelaminan. Oh iya. Silakan musik bang. Tenang juragan, kita duduk. Masuk juragan. Wow. Ah, huh. Tuh. Apa mau kata? Buset, buset. Tajam. Lah, aku sebagai minta tolong, tau kan udah dikasih tahu sama juga. Juara lu udah kayak ini aja bocah, minta tolong mulu. Iya, tenang aja tau, aja tau pokoknya. Hai kali. Oh, Wah, barangan aja lu. oh, jawara gua sakti kan? Iya. Tuh. Jangan malu lah sama bego. Udah keluarin gol sama sarung-sarungnya. Dasar tolol. Kosong, bolong itu lah, ngeri ah. Udah aja yuk. Takut gua. Udah main golok dah. Wes, wes, wes. Wes, wes. Wes, Udah kayak kucing kawin. Berisik banget. Sikat dong, habisin. Nah. Wah, RT di sini mana, Wah? Ini orang berantem ditontonin aja. Biarin. Sikat dong. Hah, hop. Udah biarin, biarin. Biarin. Kata juga apa? Borong aja tau. Jadi kan maksud timbang. Oh, apa kan? Nah, cakep udah bang. Coba itu. Oh. Lah coba itu. Jawara dan nyucap itu. Juragan kita kagak bisa masuk ini. Gak bisa masuk, ya udah lah. Biarin aja. Ayo pulang yuk. Yuk, udah kalah. Balik dulu sono. Pulang yuk. Terusin, tambahin. Lah terusin mulu. Tambahin Lah terusin mulu dia mau nikah, gue yang berantem kunyuk. Lah, Berantem juga belum lu. lu kalah. Iya kalah gua. Tolol lu. Bang, aduh, bagaimana ya? Kalau kita mundur kita salah bang. Lah lu mau kemana? Ini. Oh, iya. Iya. Buset kalah gua. Lu masih mau maju juga? Lah, tenang aja masih ada atunya ini. Oh, jadi lu harus mau maju? Lah, ini layannya. Oh layannya? Ah. Tandonannya kalau mau Lu tandonannya? Lah, emang juga. Buset. Baik kalau emang lu tandonannya mah, Bang. Sekarang begini aja bang. Apa kali? Paling enak ke rumah Pak Juju, Pak Juju Iya. lagi dandan. Terus? Emang juga, kalau emang lu masih mau maju, Iya. lewatin dulu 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 lewat lu. Oh. Ya coba cewek cakep. Emang susah sih kan lu. Iya, buan. Iya. Orang masih hujan kalau kata mamang gua mah. Iya. Oh gitu. Lu juga. Harus lewatin badan tuh. Lewatin Bang, badan. paling enak sayur sawi bener kakinya patah, Bang. Ada makanan. Nih lu kenalin juragan gua anak Betawi kalau kurang mundur langsung angkat, Bang. Oh begitu. Ya, satu lagi bang. Apa tuh? Ke Cikarang banyak acara bang, lagi baca koran. Terus? Ini hari lu boleh banyak bicara, bentar lagi lu gua kirim ke kuburan. Gua mau kuburan. Muka lu kayak pengkiri. Muka lu kayak pacul. Kalau lu kayak dinding arit. Kalau muka lu kayak pinggiran kuburan. Lu kan diperiksa sama mereka. Dia kan belum rusak nih. Gimana nih? Sekarang begini aja bang. Ya terus. Tadi kata lu bang lagi baca koran. Iya. Kalau kata gua bang Iwan yang terjidor. Terus? Sebelum lu ngirim gua ke kuburan, lu duluan gua bikin kojor. Oh gitu. Lah emang juga. Lu mau bikin kocor gua? Lah kudu itu. Baik bang, kalau emang begitu bang, kerukut. Kali Simanan. Lu pikir lu gua takut? Nih lu lihat gua punya mainan. Lu pasang kebo-kebo li. Kuda-kuda. Kebo kakinya Tiga. Kuda Tiga. Tolol. Emang apa kuda-kuda gua kebo? Lah berarti kuda lu nyasang li. Lah bego lu. Mana dah tuh? Keluarin. Ya. Gua belum kalau belum di setelin gua belum mau mulai gua. Setelin musik. Musik dong. Segitu aja bang, jangan banyak-banyak. Pelit banget start. Hukumnya orang pelit apa Zat? Kuburan sempit Nah, ya? lu jangan pakai nanya dalil. Oh, iya, salah ya. Ntar gua diomelin. Iya. Pelit banget kalunya. Bahaya dah kalau begitu. Masa lu punya gua Baca, kagak. awan. Sik tong. Ada. Halo, halo. Ah. Ayo, ayo. Ayo. Kan kencang lu. Kan ada gantengan lu. Jelek lu dari kemarin. Jadi sialan. Dulu. Lu mau main palang pintu, baju lu jangan nutupin muka. Ya Allah. Nah, itu hitam. Lah sialan lu. Ngatain gua. Lah demen banget lu ngatain gua. Jadi sialan lu. Bagaimana nih? Nggak jadi. Nggak jadi. Gua mah gemennya ambek aja gede. Wah. Wah, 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 wah. Sip. Wah, nih. Nih, enggak lu nih. Bang, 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 yuk. Kayak monyet-monyetan pasar ya kayak gitu ya. Udah. Maju apa Cang? Jangan gitu dulu udah. Langsung sialan banget. Gua ngejatuh kagak ditolong-tolongin. Lagi apa udah nih? Dah. Belum ada lemparan ini. Udah. Ya Allah kalau Lagi. kita juragan. Lagi mulu. Sawerannya kagak ya? Sawerannya kagak. Lagi nih. Hah? Lagi. Ah, kalau nggak ada saweran udah. Ya, main udah. Oh gitu. Iya. Ayo dah, kalau gitu mah. Lagi. Iya, Pak. Lagi mulu lu. Nih. Boleh juga lu. Wah, gua. Siapa lagi ngajarin? Keluar. Kalau bukan Mamang Buano yang di belakang. Nih golok lu, gua ambil. Bentar lagi nyawa lu gua ambil. Sat, siapin tahlil Sat buat dia. Hah, hah, hah. Ayo, kita lagi berantem. Babi. Kalau ada duit beda emang nih dia. Kan lu lagi berantem. Kenapa lu jadi mulut? Sialan dah. Lanjut Dang. Taruh, taruh. Ya Allah yang merah ya. Itu kenapa? Jangan. Pak, jangan. Jangan tanggung-tanggung, Pak. Itu lu dapat berapa? 10 juta. Gini. Kalau orang gila nggak boleh megang duit banyak-banyak. Nggak boleh. Bener nggak laku. Bener. Orang gila megang duit nggak laku. Lalu tadi apa kata? Orang jelek yang megang duit ah. Mana orang jelek? Sama kagak laku juga ya. Laku orang jelek. Ayo beli Awas. Tuh. Orang jelek nggak boleh emang. Lanjut Cang, lanjut itu. Lagi. Gak apa-apa lu sakit Lagi. juga. Kalau kamu saweran yang banyak kayak itu orang nih. Gimana dia? Main. Itu dia udah nungguin. Juragan udah nungguin. Ya Allah. Tenang. Jangan kita liatin aja. Gua pengen lihat itu kebiasaan lu. Udah. Baik kalau gitu. Ayo. Udah. Udah. Berantem buruan. Lama banget lu. Gua lapar ini weh. Iya. Juragan, dia juragan. Yuk. Apa dia gua ngomong itu dia kan? Lah buset perut gua kosong main injek aja lo. Ayo coba yuk pulang sana lu. Buset, masih batu aja namanya. Lah kalau asam lambung gua naik bagaimana? Lah naik timbang turunin. Ayo gimana? Bagaimana, Bang? Sekarang rombongan gua udah boleh masuk boleh belum? Bang tunjuk. Lah, gimana bang? Satu rombongan udah pulang. Baik bang, kalau emang begitu mah. Gua sama Iya, gua Ongkos pulang nih. Alhamdulillah. pulang segini berapa? Pak, saya soalnya kalau pulang saya maaf Pak, saya soalnya pulang pakai perahu. Ini nggak ada perahunya. Saya bagian keuangan udah. Dari gua ke dia, dia ke lu. Kalau kan nerima duit aja sih. Bagian Lu jadi berantem sama gua lu. Bagian keuangan beda. Buset. Gimana nih bang? Iya, jadi begini bang, gua akuin kekalahan gua. Waduh. Iya, bukan apa-apa. Taruh. Wah, gua mau lagi ngodek-ngodek gitu tuh. Lagi nyari aja duit. Tuh, tisu dikasih. Tisu. Kayak mulut tanya sini nih. Oh, iya deh. Gimana nih? Ya, gua akuin kekalahan gua kalau begini mah, Bang. Waduh. Ya, bukan apa-apa, Bang. Sekarang sebelum Suromo masuk ada pantun dulu. Emang apa kali ya, Memang pantun juga jalan-jalan ke Manado, pergi Ya. berlari kita ke taman. Terus? Yang begini cocok dijadiin jodoh sekaligus mantu idaman. Alhamdulillah. Bukan masuk, ayo mengucapin dulu ahlan wa sahlan. Ahlan bik. Ya, marhaban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, berhubung dari